Yn gynharach eleni, fe bleidleisiodd aelodau Undeb y Brigâd Dân y mwyafrif dros fynd ar streic. Ac ym mhob man, mae gweithwyr yn mynd ar streic, yn mynnu gwell ar ôl blynydde o cyflog isel, ymosodiadau ar termau gwaith o llywodraethau o bob liw yn gwneud penderfyniadau sydd ddim o blaid ein cymunedau. Mae ein gwlad yn gwynebu gymaint o heriau. Mae costau byw yn cynyddu, ond mae cyflogau yn cwympo. Mae pobl methu fforddio rhoi bwyd ar eu ford. Mae busnesau wedi eu gadael heb gefnogaeth. Ond Llafur sydd wedi bod yn gyfrifol am tan ariannu ein gwasanaethau iechyd a gwasanaethau cyhoeddus. Fydd pleidiau San Steffan byth yn gweithio dros Gymru. Mae Plaid Cymru yn dweud digon yw digon. Dwi ddim 'di meddwl am Plaid o'r blaen, ond maen nhw wedi helpu'n lot dros y misoedd diwethaf. Maen nhw wedi sefyll lan dros fusnesau bach ac dwi'n ymddiried ynddyn nhw. Mae toriadau creulon y Torïaid wedi chwalu ein economi a'n cymunedau ni sy'n talu'r pris. A ble mae'r Blaid Lafur? Yn cuddio eu pennau yn y tywod ac yn gwrthod cynnig atebion i'r argyfwng sy'n wynebu ein gwasanaethau cyhoeddus. Rhwng gwrthod dweud y gwir am effaith Brexit i danseilio datganoli, does 'na fawr o wahaniaeth rhwng y ddwy blaid San Steffan y dyddiau hyn. Plaid Cymru yw'r unig blaid sy'n gyrru'r agenda, gydag atebion go iawn a syniadau radical am sut i gryfhau ein economi. Dyn ni am roi hwb i fusnesau bach trwy cael gwared ar fiwrocratiaeth Brexit a wneud hynny trwy ymuno â'r farchnad sengl. Gyda hynny, byddwn ni'n diogelu swyddi a byddwn ni'n dod â phrisiau lawr yn y siopau yn sylweddol. Fi, rwy'n aelod balch o Blaid Cymru. O sefyll ochr yn ochr gyda gweithwyr y llinell biced i fynnu cyflogau tecach i gefnogi busnesau lleol, mae Plaid Cymru ar eich ochr chi. Ry'n ni eisoes yn buddsoddi yn eich dyfodol chi drwy gyflwyno prydau ysgol am ddim i holl ddisgyblion ysgolion cynradd Cymru, gan fwydo ein plant a rhoi arian ym mhocedi rhieni. Ry'n ni'n herio'r Blaid Lafur ar ei record trychinebus yn rheoli ein gwasanaeth iechyd drwy fynnu eu bod nhw'n talu ein doctoriaid a'n nyrsys yn decach. Ni hefyd yn cyflwyno mesurau i helpu pobl i fyw yn eu cymunedau ac i fynd i'r afael gyda'r nifer uchel o ail gartrefi. Plaid Cymru gyfan yw Plaid Cymru, plaid i bawb ar gyfer Cymru i bawb, plaid sydd am wneud gwahaniaeth go iawn i fywydau pobl ein cenedl, gan greu gwlad sy'n decach, sy'n wyrddach ac sy'n rhydd o lanast San Steffan. Felly, gadewch i ni edrych ymlaen gyda'n gilydd, gan greu dyfodol gwell i bawb sy'n galw Cymru yn gartre. Pleidleisiwch dros y blaid sydd â'r syniadau radical i fynd i'r afael gyda'r heriau sy'n wynebu ein cymunedau ac i dyfu ein economi. Pleidleisiwch dros Blaid Cymru.